Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, betemu baru kitai menyediau ba tusun ketiga ensera jebul enggau pungga ari Panggau Libau tu. Ba tusun kedua ku neka kita bantang tudah pungga enggau jebul ke bejalai ngagai ruai tudah Keling. Nya alai maya nya tudah Keling benung idup ke pidep dilang ke kena iya nyalai entu pala. Nya alai duduk seduai dua nya lebuh ke datai ba tisi tudah Keling. Nya meh Keling nanya ke pengawa sehari nya dia de Pungga lalu madah ke pengawa seduai jebul ngambi kayu api. Nyu nadai agi kayu akan. Kayu di ke ba emperan nya meh ke ditebang di nya ke dulih kenduai. Pia ku tudah Pungga. Nya meh malik tudah Keling ngagai seduai nya tadi ninga ke jaku nya. Apu dulih ke di magang akan. Nya nadai ngulih ke magang akan tetinggal ke mega gedi nebang iya. Ni ke naka ko ka nyadi dambi kenuai nya mebai nadai nya ke nyadi mayuh. Pia ko tudah pungga. Nah iya nama pejalai seduai dakan nadai ke salah pejalai gedi tadi madah ke bisi tuju bisi kebuah alai kitu. Nya alai tudah jebul enggau pungga malik kiba kanan laban enggai dedinga orang depelaba ka. Aba ketu ko iya kan. Enda tau inggar ko bejako. Aaa kenuai akan jebul. Ka belalai aaa ka ka belalai akan. Ih nama belalai. Ukai belalai bejalai. Pia ko tudah jebul. Ngemetul ke jaku tudah pungga. Aaa iya. Ukai belalai akan. Bejalai. Nama penyalah nya bejalai. Nadai ibuh da padah ke nya kan. Ita bejalai iya. Pia ku Keling ga bejaku. Ukai baka nya kan enda ukai dinga. Kami duai ka belelang akan. Indai temu tenyunya nyabak pagi tadi. Laban ninga orang ke bejaku nyindir meda kami duai akan jebul ke bujang. Di udah ga bebini akan. Akan laja udah ga bebini. Kediatu, keduai ke bujang enggau buat sempurai kami tiga. Tang enda ngaum siku nya. Enggau iya, ni ku iya mah. Tang kediatu kenuai ke terunding laban indai ke nyu nyabak meda kenuai ke bujang lama nya. Pia ku tudah pungga. Enda sapa ke bejaku munyi nya da kitai serumah ke nyindir seduai. Eii. Enda akan pia ku Jebul nyaut Keling. Burung tiung bejaku da perabung. Madah kami duai munyi tu chelil liut kening riut. Jebul enggau pungga lalu enda bini. Nya. Sangka iya tu tadi kitai serumah ke bejaku nya indai ku nyabak. Pia ku Jebul. Pungga mega ke nya ngamat ke jaku nya. Oh amat nya. Enda salah burung tiong nya kan. Enda salah. Tau duai deh bini. Enda salah. Burung tiong enda tau danu. Pia deh ko jaku. Iya, iya nya meh tuju ke meduai kitu akan ka nanya penemu di kini tunga tuju ke patut pejalai ke nuai. Eh nadai aku nemu akan. Nang aku suba bini aku giga aku empu meh. Nadai orang madah ke aku tunga tuju. Tak kini tunga kaki seduai nyingkang makan nadai aku mantah neh. Ti jai temu seduai, seduai ga begulai enggau jai. Ti enda bajik temu seduai, duai ga begulai enggau enda bajik. Oh anang munyi nya kan. Ti bisi utai da kena kenuai kan. Suak ka. Endi ke mayuh utai da kena. Pia ke tudah pungga. Em. Bebini akan nadai utai bukai kena akan kena ati. Kena chara kitai ke lelaki pema tua bisi utai ke baruh nya nya nemu ne utai ke aku dakan. Nya bini meh kitai. Kapa nganjung utai bukai. Ti ngayau mulau engka ka aku nemu nulung seduai dia kan. Eh ukai baka nya ku iya kan pia ku Jebul ke nyaut. Engka ke bisi keresa meh kena narit ati orang ke indu jayau kini. Pia ku Jebul. Eh kapa nya. Tu jayau nyukai ati ka kitai endu nya kan. Enda ibuh enda ibuh nguna utai baka nya. Ngena ati ne nya chara ke patut. Pia ku tudah Keling nadai penemu seduai iya. Aaa kan ika bisi bilik ku tudah Pungga nanya ke Kumang. Eh bisi aka ika da bilik din. Nama dah. Nya maka ngasuh iya nenung. Dini tunga menua endur burung tiung nya inggap nepan. Engka burung tiung nya nemu indu pejalai pelaba aku gaya ngansak kami duai bini. Oh amat akan. Engka burung tiung nya nemu dini endur orang ke patut endur seduai bini. Aa ke bilik kita tiga kan aram. Seraya ke nunga ai tuak gaga ika ti nyamai ah. Baru tembu digaga pia ku tudah Keling. Nya alai lalu dipeda Bungai Nuing mega mansang kia ke ari setak. Maya nya tudah Bungai Nuing ngeginching. Benung bebai ke pelanduk siku ke ulih panjuk iya. Pu gaga endar Keling. Opuh kan. Besai enda pelanduk tampin ulih di. Au nya makan. Dua iku, siku tinggal ku di bilik aku. Tu siku tu bagi kita ditu. Oh nama alai nya siku bagi kami mayuh nya dakan. Tak dua iku nya tetak pedua. Eh. Keterubah bulih akan atau kelalu mayuh meri orang. Buya panjuk aku gasak ka. Nya penti akan. Enti nitih kening apai suba madah. Keterubah panjuk kitai bulih tang enda tau meri orang akan. Tang aku kasih kita. Pia ku tudah sempurai bejaku meh nya. Kai deh menyadi bisi petua ngangi sempurai. Ai kada ke munyi nya nih ngapai iya. Pandai bet ngaga ensera. Aku rindu menyadi nusi ensera ke enda sebaka ke beketu. Laban aku teleba nusi ensera danji Panggau Libau. Datai ba ensera ke digaga endu Winnie. Ensera Ajung, rindu ga aku ninga. Udah nya datai ke gaga menyadi ke tu Albert tu. Rindu ga aku. Nya. Em ha. Apu. Iga bala endar penti panjuk da kan. Aa. Penti panjuk siku-siku dini ka sebaka kan. Nya mengku bulih belama ukai baka ngakan laja. Apu ni akan laja kan. Nyau turun seduai tadi dah. Ti enda turun ka Gelong, ka nemuai pulai kin. Pia ku tudah Keling nadai di bilik. Nya alai meda ke baka nya, dia deh Sempurai lalu mekat pedua enggau iya ga kan sekeda tinggal ka bagi kita. Pia ku jaku kitai ke ukai orang bukai diri menyadi diri betunggal. Ungkup ke magang. Au kan lagi ku mela pia ku tudah Keling ni nya dia. Ka tunu ditu ka menyadi uh anang ke nya kan buya bantu pala. Anang ba pedilang nya nunu. Enda tau. Pia ku tudah Sempurai. Keling nemu agi. Tang Keling nundi iya. Nya meh meda ba ke nya ba nama nyu kedumu kita tiga dah. Nya tu bisi bisi pejalai jebul enggau pungga bisi pejalai. Ila ku madah ke dia kan kami tiga ke bilik dulu. Au mah ku ka melang ku ka pia ku tanya tudah bungai nuing lalu mupuk mulai ke terimpu ke bilik ai baru. Ka mela pelanduk iya. Nya meh tudah keling lalu minching pelanduk nya ke bilik. Nya alai datai di bilik gaga endar kumang meda pelanduk. Tepu sapa bulih pelanduk wai. Ulih pungga nya, ulih jebul. Enda, seduai dua bisi tuju. Nya alai tu pelanduk ulih kan sempurai. Nya ke diberi pedua kitai pia ke tudah Keling. Nya meh tudah pungga lalu nyaut. Ukai aku bulih ngulihka pelanduk nya ika tang aku bisi pejalai bukai. Nya alai lalu merening tudah Kumang ngagai Pungga. Nama pejalai deh adi? Ah. Beketu. Kenuai akan jebul pagi tadi ngambi kayu api. Nya alai dayah ke tiung. Cheliu lirit. Kening jebul enggau pungga ngeriut. Bujang belama empai bini. Nya nya jaku burung tiung. Nya meh tudah Kumang lalu tuchum. Ka ketawa tudah Kumang ninga burung tiung ngayah seduai dua nya. Meh nama deh tuchum tadi. Betul meh jaku burung tiung nya. Au betul meh nyadi enda ku ngumbai salah tang diatu. Nya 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 tuju pejalai kenuai ka ngasuh dinilik bechapak. Dini endu pendiau endu burung ti indu burung tiung nya ke ngasuh ke meda ngiga bini. Ba lubang kayu dini endo iya engka iya kala meda anak uhh tetu mensia ke bukai kini indu dara ke bajik kini uji tilik ika. Pia da ku tudah pungga. Au nadai pemedis ku nilik meda nya meh tudah kumang lalu mantai ke chapak penilik iya. Nya alai deh deriruh ke mega ai pengajih menyadi ada da pusin ke tudah Kumang ngena tunjuk iya. Ar pusin ke sekali nya mepejam mata tudah Kumang. Pusin ngena tunjuk dua tiga kali nyentuk ke tujuh kali musin ke ba chapak nya. Nya baru iya terang enda peda menyadi. Tudah ke endur diau burung tiung nya. Ah dah. Manah mensera tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.